Bonzour. Donk, nou ekout ou, donk, se lameteo inn pran nou, anfin, alon dir ke Calvinia inn pran nou de kour, hein. Explik nou kifer nou pas an klas 3 d'in kou a 9 er. Wi, efektivman. Donk, kouma mo finn explike sur plizier radio, hein, se ke nou note apartir de 6 er se matin ki Calvinia, ki ti enn for tanpet tropikal, mintnan li finn ralanti, nou bizin dir ki li kazi stasioner. E osi nou pe note amezir ki bann foto satelit pe tonbe, nou trouve ki li pe kontign so intensifikasion. E touzour, 4 er dimatin, kan nou ti fer nou biltin, nou ti mansione ki li ti a 120 kilomet a les, preske a les de Moris, hein, avek lakot de Blue Bay. E la, ena enn probabilite, e osi enn for probabilite, nou kapav dir, ki li pou mintnan antisip enn mouvman ver lwes. Donk, si li kontign intansifié e si li sanz so trazektwar, mintnan li vinn enn tipe pli a lwes, donk definitivman, so sant, li pou rapros nou bann kot, sirtou bann kot sid-es e kot sid de Moris. E la, le risk ki gagn bann divan siklonik, setadir bann divan siklonik, vedir bann divan depasan le 120 kilomet par er, li ogmante, hein, sa risk la ogmante, e li for probab ki si sa sitiasion la, sa senario ki nou pe anvizaze la, li vinn vre, li for probab ki apartir de set apremidi, nou kapav gagn bann divan siklonik sur lil, hein. Se pourkwa ki nou pas an klas 3. Enn klas 4 anvizazab osi? Mo bizin fer mansion ki klas 4, se enn konsta. Kan nou dir nou an klas 4, se enn konsta, se ke nou deza pe resantir bann divan siklonik sur plizier landrwa sur lil, hein. Nou, klas 3, se samem sa ki nou dir, li pli for warning ki nou ena. Klas 4, se enn konsta. Donk, si zame la, nou koumans gagn bann divan siklonik, savedir bann divan depasan 120 kilomet par er sur lil, nou dir nou an sitiasion de klas 4. Alors, la question qu'on se pose à ce moment, kifer inn atann 9 er pou met klas 3? Biensir, parski enn sistem parey, li pe rapros nou davantaz e osi so intensifikasion li la, nou bizin analiz li ofir-a-mezir ki bann foto satelit tonbe, lerla ki nou kapav pronons nou. E la, nou pe konstate ki li pe kontign intensifie. E kouma ou kone, la, li enn for tanpet tropikal. Si li kontign intensifie, so prosenn etap ki li vini, li vinn enn siklonn tropikal. E donk, si li vinn enn siklonn tropikal, savedir nou pou gagn bann divan depasan le 200 kilomet par er otour de so sant. Me nou bizin fer mansion osi ki li enn ti sistem, hein, li enn ti sistem. E mintnan la, kouma nou fer mansion ki si li mintenir sa, li koumans sa mouvman ver lwes la, e definitivman so sant li pou rapros nou davantaz. E le risk ki nou gagn bann divan siklonik, li la. Se pourkwa ki nou pas an klas 3. Kan ou dir rapros li davantaz, an se moman, li a moins de 100 kilomètres du côté de Mahebourg, hein? Le matin, la, li ti a 120 kilomet avek kot est de Maurice, pli presizeman avek Mahebourg, Blue Bay, tou sa. Me mintnan, la, definitivman, li mwins ki 100 kilomet avek Maurice. Donk, e osi, li pa ankor pas so pwin le pli raprose. Donk, li ankor touzour kapav pas dan enn reyon de, dizon, mwins ki, si li pe pas dan enn reyon de mwins de 50 kilomet avek lakot de Maurice, nou pou an plin dan sa bann gro bann divan la. E la, le risk ki nou gagn bann divan siklonik, li bel e bien prezan. Donk, me nou bizin fer mansion ki Calvinia, li enn ti sistem. So bann divan siklonik, so bann divan tre, tre for, savedir so bann divan depasan le 200 kilomet par er, ouswa depasan le 150 kilomet par er, li trouv tou zis pre avek so sant. Donk, les conditions ki pe prévaloir en ce moment, nou pe gagn bann rafal de ki lord deza la? Deza la, nou fini gagn rafal de 92 kilomet par er, e osi le matin, nou ti gagn... Kot sa, kot sa, 92? Donn mwa enn segonn avek ou, donn mwa enn segonn. On essaie d'entrer à nouveau en contact avec Krishna Boucha ki pou donn nou bann dernie presizion konsernan Calvinia, Calvinia ki pran nou de kour e a 9 er, la station météorologique inn bizin met lalert 3, seki finn sirprann lapopilasion e en premier lieu les autorités. Krishna Boucha, vous êtes en ligne? Nou atann se detay, nou pe zis anvi kone efektivman kot finn anrezistre bann rafal pli for. Rafal pli for, se 92 kilomet er, e nou pou esey kone kot sa. Les dernières informations, se ki sa siklonn la finn mark enn inflesisman, li pe rapros a Moris, e li kapav mem vinn ziska 50 kilomet pre a Moris, so pwin le pli raprose dan lapremidi. Alo? Wi, alo? On vous écoute, Krishna Boucha. Nou ena bann plizier plas ki nou gagn bann rafal de 80, 82 kilomet par er, tou kouma Vacoas azordi mem la. 82, hein, e pa 82, wi, wi, 82, hein, me selman li pe kontign ogmante bann rafal la. Nou ankor pe kolekt nou bann done e nou kominik sa avek le piblik. Alor, ma kestion, mo nek insiste enn kou lor la, e sertennman zot ena zot bann explikasion, mais c'est la question que le public se pose et il faut qu'on soit le vecteur de sa question-là envers ou. Kifer finn atann 9 er pou met klas 3? Me se sa mo pe dir ou, parski nou bizin analiz le sistem tel ki li ete, hein, parski nou pa kapav tro fie nou avek bann model nimerik, parski la nou kapav dir bann model nimerik pa ti tro antisip sa ralantisman la e ki li pou res kazi stasioner. E azordi la, e osi bann model nimerik, nou kapav dir ki zot pa ti pe tro atann ki li pou vinn petet enn siklonn tropikal. Wi. E nou, kot nou ete la, nou pe analize, nou trouve ki li pa mank boukou pou vinn enn siklonn tropikal. E donk, sa bann divan la pou kontign ogmante otour de se sant. Donk sa, se te pa previ par bann modelizasion ki'nn fer, hein? Vwala, bann model nimerik, se, ou kone, zot pa travay sa kantite bien la pou sertin bann sistem, hein. Sirtou ki Calvinia, ki'nn forme dan enn fli de lamouson. Wi. Donk, zot ena bann karakteristik diferan, hein. Vwala. Krishna Boucha, nou koleg Krishna Kuppusamy ena enn kestion pou ou. Krishna, alezi. Wi, bien sir. Wi, Krishna Boucha, ou finn koz lor bann rafal a lord de 82 kilomet. E kan est-il par rapor a bann pliviometri e ki landrwa presizeman nou finn gagn akeyir pli gro lapli? Demann segonn avek mwa, demann segonn. Dakor. E vwala, nou bizin osi kone eski pluviometri, nou kapav dir ki mintnan la, nou dan bann bann tre aktif de Calvinia. E donk, lapli pou persiste, nou kapav dir, sur l'ensemble de l'île. Wi. E mem o kour de lazourne la, nou kapav gagn bann gros avers e akonpagne loraz. E donk, le risk ki nou gagn bann akimilasion de lo e osi bann inondasion, hein, dan sertin rezion, li touzour la. Donk, mo pe rod enn ti kou bann sif de pluviometri la, parski kot mo pe fer intervansion la, li pa a mo porte de min. Wi. Me seki mo kapav dir ou, ena plizier rezion de lil ki finn bien aroze, sirtou a partir de se matin, hein. Alor la, nou pe osi atann bann akimilasion de lo, seki pa ti pe prevwar, ek osi bann kri lokalize, si nou fie nou. Non, bann akimilasion de lo pa prevwar, se dan bann kominike nou pe dir, hein, ki pou ena, touzour nou finn mansione ki pou ena bann gros avers e bann akimilasion de lo, hein. Pa kapav dir pa ti prevwar, hein. Wi, wi. E bann nou mete ki there will be localized accumulation of water and flooding dan nou bann kominike, ou kapav get enn kou. Absoliman. Me ziska ler, le dernie kominike fer mansion de sa, bien antandi, hein. Pardon? Wi, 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 se sa, bien sir, bien sir. E la, nou kapav dir ou ki dan larezion de Mon Bois, nou finn gagn 77 milimet de pli. E mem a Vacoas, la, nou finn gagn anviron 45 milimet de pli. E lapli la, li pe kontigne. Sa bann sif la, li par rapor a 4 er dimatin, sa, hein. Donk, si nou fer enn total, ziska ler ki mo pe koz avek ou la, li pou depas sa bann sif la larzman. E zot dernie biltin, kel er zot pe panse zot pou met? Bon, nou prosin biltin, nou pou emet ver le 13 h 10.